Inaprobaran ti sangguniang panalawigan ti Benguet, tinapabaro nga ordinansa amang patigsa, ken mang pasayaat iti panakipatungpal ti Study Now Pay Later program para kadagiti agad-adal iti Doctor of Medicine a residente iti probinsya ti Benguet. Anyang ata dagiti patakaran iti daytoy. Report ipaay ni Audrey Villena. Babaen iti panang rebisar ti sangguniang palalawigan ti Benguet iti Provincial Ordinance No. 2017-08 na palawat ti sakop ti programa tapno mairaman dagiti kwalipikado nga estudyante iti sidong ti Accelerated Pathway for Medicine program. Kastamat amayunnos ti mekanismo iti panagbayad ken panang monitor kadagiti granti. Looking back, previous nga nagnagagrantan, siyempre, dati setback kasla jay ability to pay back. At isulti kasla kita the accounting office tayo. So nga nagday revisions of this ordinance. May sapay ang nakita akarit iti pan naka-implementar ti nasa programa, ti kaawan pay lang iti College of Medicine iti Benguet. Iso akaduan kadagiti grantee ket adda kadagiti pribado nga institusyon asaan niya agpapada ti tuition fee da. Dahito iti rason no apay nga iti Provincial Ordinance No. 2026-383 wenno ti 2026 revised Study Now Pay Later program ket nangilatang ti probinsya ti Benguet iti san ang sumobra iti 150,000 pesos per semester para iti tuition ken miscellaneous fee ken book allowance nga agatad iti 20,000 pesos per semester iti tunggal grantee. Iti nga ikat kasla open o conforming eskwelahan nga ikat tuition fee kat sagutan da. Tatang ikat inalami jay kat sa lang maximum tuition fee isong 150 tata tinakita mi. And most in-encourage me of course nga dito State University. Iti naso a programa mabukol ti Technical Working Group amang assist iti monitoring, collection kan panang manage kadagiti loan payment. Maikan mat iti sagay sa asalat ti tunggal munisipyo ti Benguet tunggal tawan para kadagiti agbalin a grantee manipud iti naso a lugar. Kan maikan laang iti maximum of 5 years wenno 10 semester ti grantee tapno umawat iti education loan. Iti kanitong agsardang ti grantee, posible ang masuspend ti panakaipaay ti loan kan may adjust ti duration. Ngam kasapulan abayadan ladta ti grantee ti mausar na a loan. Numot pumusay ti grantee awanan ti kasapulan abayadan dagiti pamilyana gaputa maibasar iti ordinansa, agbalin daytoy a fully condoned. Iti agdama adda ti 8 a batch ti SNPLP no sa dino 7 ti grantees ken 4 ti nakalpasen. Maruray mat itati pan nakailuka ti College of Medicine iti Benguet State University. Gaputa agbalin to as centralized ti pan naka-implementar ti Study Now Pay Later program. No sa dino ijay BSU ti pag-enrollan dagiti grantee. Sigun mat iti presidente ti pagadalan, saan pa'y ang mailukat ita a school year ti College of Medicine iti BSU. Gaputa adda pa'y lang dagiti papel a kasapulan ang maisumiter kan maaprobaran. Urayan milatta ni CHED Central Office. If the document will be forwarded to the CHED Commission and Bank CEP, then we will be waiting for their recommendation. Bali, recommendation giving us the permit to operate. Audrey Villena, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.